құрметті Халил Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің 2026 жылғы түлектері. Сіздерді жоғары оқу орнын бітірулеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Жыл сайын университетімізді мыңдаған жас маман өмірге жолдама алып, ел болашағы үшін қызмет етуге аттанады. Міне бүгін сіздерді студенттік кезеңді артқа тастап, өздеріңіздің болашаққа жаңа белеске аттанғалы тұрсыздар. Құрметті қадірлі түлектер, бүгінгі сіздердің алдарыңызға қойған арман мақсаттарыңызға жетіп, егеменді еліміздің ел тірегі болатын кәсіби маман болатындарыңызға мен сенімдімін. Алдарыңызға мақсат қойып, аянбай еңбек етіп, еліміздің өркендеп дамуына бір адамдай үлес қосасыздар деп сенемін. Құрметті түлектер, университетіміздің түлегі ретінде және басшысы ретінде сіздерді университеттің түлектер қауымдастығына қосылуға шақырамын және кейін де осы университетпен байланыстарыңызды үзбейтіндеріңізге сенемін. Сәт сапар, құрметті түлек!